אונז האלט מיר דף נ"ו עמוד ב', דף נ"ז עמוד א'. עת צרה היא ליעקב ממנה יוושע. שיעור זאל זיין א זכות פאר אלע אידן אין ארץ ישראל. באשעפער זאל זיי אלע אפהיטן. פיין. איז אונז האלט מיר דא, אונזער סוגיא דא איז המקדש באיסורי הנאה. ס'דא זאכן וואס זענען אסור בהנאה, און מ'האט נעכטן אנגעהויבן, מ'האט נעכטן אנגעהויבן אדורכגיין אפאר פון זיי, די הלכה איז המקדש באיסורי הנאה אינה מקודשת. איז אונז האלט מיר דא ביי ציפורים ביי עגלה ערופה. יא, נ"ז עמוד א' אויבן ביי עגלה ערופה. איינער, וואס איז א עגלה ערופה? א עגלה ערופה איז אויב מ' איינער שטארבט אינדרויסן פון שטאט, און מען ווייסט נישט ווער ס'האט אים געהארגעט, און די הלכה איז אז מען נעמט די זקנים מיט די כהנים גייען אראפ אינדרויסן פון די שטאט און מען נעמט א עגלה, וואס דאס איז א א קעף, מען נעמט עס אראפ און מען האקט אפ די קאפ דארט אויף די פלאץ ווי די מענטש איז געשטארבן. און דאס איז א געוויסע כפרה, די כהנים שטייען דארט און זאגן כפר לעמך ישראל, דאס איז א געוויסע כפרה. איז יעצט נאכדעם, אדער פארדעם, מ'וועט זען באלד אין די גמרא, איז איינער וואס איז מקדש א פרוי, ער נעמט די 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 קעף, און ער מקדש א פרוי מיט דעם, איז אסור בהנאה, איז זי נישט מקודשת. וויאזוי ווייס איך? מנלן, אמרי דבי רבי ינאי, כפרה כתיב ביה כקדשים, ס'שטייט כפר לעמך ישראל, איז שטייט א כפרה, נארמאל וואס איז א כפרה? נ"ז עמוד א', נארמאל וואס איז א כפרה? וואס איז מכפר? קדשים, קרבנות, קרבנות קען מען נישט הנאה האבן, ס'איז מעילה הנאה צו האבן פון קרבנות. און ממילא איז איז עגלה ערופה אזוי ווי קדשים. פיין. ציפורי מצורע. איינע פון די זאכן געשטאנען אין די משנה איז ציפורי מצורע. וואס איז ציפורי מצורע? דארף מען דאס פארשטיין פאר מען גייט דא אריין, ווען מען גייט לערנען די גאנצע עמוד רעדט פון ציפורי מצורע. א מצורע וואס איז טמא, עס איז א גאנצע פראסעס ווי אזוי מען עסטעבלישט אז מצורע איז טמא, אבער נאך א מצורע איז עסטעבלישט טמא, איז ער טמא ווי לאנג ער האט די צרעת, נאכדעם נאך נאך די נאך די נאכדעם אז די כהן זאגט אז ער איז טהור, אז די צרעת איז אוועק געגאנגען דארף דארף ער ווערן טהור גענוג אז ער קען צוריק קומען אין די מחנה, און אז ער קען, עה, ס'איז דא אפאר זאכן, ער דארף סיי קענען צוריק קומען אין די מחנה, און סיי ער דארף אינגאנצן ווערן ראוי צו קענען עסן קדשים, צו זיין נארמאל, אז די גאנצע טומאה זאל אראפגיין, און דאס איז א גאנצע פראסעס אן א פרשת מצורע וואס ער דארף טון. הנוגע לענינינו, די ערשטע זאך וואס ער דארף טון נאך פאר ער קומט אריין אין שטאט, איז אז ער נעמט צוויי פייגלעך, ער נעמט צוויי פייגלעך, און מען נעמט א שיסל מיט וואסער, מען לייגט אריין א נייע שיסל, דארף זיין פון חרס, און מען לייגט אריין מים חיים אין דעם, און ער נעמט צוויי פייגלעך, איין פייגל שעכט מען, און מען סקוויזט אויס די בלוט אריין אין די וואסער, יא, סאו איך האב דא א שיסל מיט וואסער, אין די וואסער האב איך אריין געסקוויזט די בלוט פון די געשאכטענע פייגל, נאכדעם נעם איך א אנדערע פייגל, איך נעם צוויי פייגלעך, נאכדעם נעם איך די אנדערע פייגל, איך בינד צו צו יענע פייגל א עץ עץ ארז מיט א אזוב מיט א שניר תולעת, און איך טונק איין די לעבעדיגע פייגל אין די בלוט פון די אנדערע פייגל, און איך שפריץ עס אויף די מצורע. אקעי? איז די טויטע פייגל באערדיג איך אויפן פלאץ, און די לעבעדיגע פייגל שיקט מען אוועק. אקעי, די פראסעס איז קלאר? פיין, דא איז דא צוויי פייגלעך. און די הלכה איז, יעצט לאמיר זען, איז ווי אזוי ווייס איך ציפורי מצורע איז אסור בהנאה? יעצט וועלכע רעדט מען פון? מען רעדט פון די לעבעדיגע, פון די טויטע, מען רעדט פאר מען האט אים גע'שחט'ן, נאך מען האט אים גע'שחט'ן, די אלע זאכן גייט מען יעצט דיסקאסן אין די גמרא. מנלן אז ציפורי מצורע זענען אסור בהנאה, דתנא דבי רבי ישמעאל. נאמר מכשיר ומכפר בפנים ונאמר מכשיר ומכפר בחוץ. המכשיר ומכפר בפנים אסור במכשיר ומכפר, המכשיר בחוץ אסור במכשיר ומכפר. וואס מיינט דאס? ס'מיינט אזוי, ס'איז דא אפאר מיני קרבנות. ס'איז דא א מכשיר און ס'איז דא א מכפר. אקעי, וואס מיינט דאס? ס'איז דא קרבנות וואס קומען מכפר זיין, אה! צבי וועלקאם, דאס איז מיין פרענד צבי זעלצער, נאך א גמרא, און מ'האלט דא נ"ז עמוד א', איז מ'רעדט פון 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 די ציפורי מצורע, אז זיי זענען אסור בהנאה און איינער מקדש א פרוי מיט דעם איז זי נישט מקודשת. איז. איז דא אזוי, איז דא א מכשיר און איז דא א מכפר, וואס מיינען די צוויי זאכן? לאמיר ערשט רעדן פון א מכפר, א מכפר מיינט א קלאסיק קרבן, האסט געזינדיגט, דארפסט א כפרה, ברענגסט א אשם מעילות, האסט מועל געווען בהקדש, מען האט געשמועסט די לעצטע פאר טעג, ברענגסט אשם, א אשם, וועלכע אשם? אשם מעילות, האסט געברענגט די אשם, ביסטו באוויליגט, ביסט נתכפר געווארן, בסדר, דו ביסט גוט, האסט געזינדיגט, האסט מחלל שבת געווען בשוגג, וואס ברענגסטו? ברענגסט א חטאת, האסט געברענגט די חטאת, יו גוד, פיין. דאס איז איין מין קרבן, נאכדעם איז דא א אנדערע קרבן וואס הייסט א מכשיר, מכשיר מיינט אז דו ביסט טמא, און די קרבן וואס דו גייסט ברענגן גייט דיך מאכן אויס טמא. ווער ברענגט אזא קרבן? למשל די מצורע וואס גייט ברענגן א בהמה, א מצורע ברענגט אשם מצורע, נישט די פייגלעך, די פייגלעך זענען נישט קיין קרבן, די פייגלעך איז א פראסעס, א פראסידזשער וואס מען מאכט אינדערויסן פון די חומה, לכאורה אזוי מיין איך, איז אבער כמובן אין די בית המקדש זיכער נישט, איז די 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 ציפורים מצורע איז בחוץ, איז נישט בפנים, בפנים איז אשם מצורע איז בפנים, א יולדת ברענגט א חטאת, דאס איז נאך לכאורה אויך א מכשיר, ס'איז נישט קיין כפרה, ס'איז א מכשיר, פארדעם טאר זי נישט עסן קיין קרבנות לאמיר זאגן, איז דא קרבנות וואס מען ברענגט אין די בית המקדש וואס די פאנקשען פון די קרבן איז נישט א כפרה, די פאנקשען פון די קרבן איז מכשיר צו זיין א טמא'נע מענטש. זעמיר גוט? קעיס אין פוינט, א מצורע. א מצורע ברענגט סיי א מכשיר און סיי א מכפר. ער ברענגט, ער ברענגט, ער ברענגט, ער ברענגט נישט, ניין פארקערט, איים סארי, א מצורע ברענגט נאר א מכשיר, א מצורע האט נישט געזינדיגט, האט געזינדיגט האט געזאגט לשון הרע וועגן דעם איז אים געקומען די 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 צרעת, אבער די קרבן וואס א מצורע ברענגט איז נישט א חטאת וואס איינער ברענגט מען זאל מכפר זיין אויף זיין עבירה, די אשם סיי די אשם מצורע און סיי זיינע פייגעלעך, ביידע פון די זאכן סיי זיין קרבן און סיי זיין פייגעלעך זענען ביידע א מכשיר אים צו מאכן טהור. פארשטענדליך? יעצט, אינעווענדיג אין די בית המקדש, אינעווענדיג אין די בית המקדש ער ברענגט א בהמה, די בהמה האט א דין ווי יעדע אנדערע בהמה, די אשם וואס ער ברענגט, די בהמה וואס ער ברענגט האט די זעלבע דין ווי אשם מעילות, וואס דאס איז א כפרה. זעה איך אז בפנים האב איך געמאכט די מכשיר פון א מצורע זוי ווי די מכפר פון עני אנדערע קרבן, מינינג איך געב די דין פון א מכשיר אזוי ווי די דין פון א מכפר, און אזוי ווי א מכשיר איז טוט מען אלע דינים פון א מכשיר, אזוי ווי די מכשיר טוט מען אלע דינים פון א מכפר אין די בית המקדש, אזוי אויך בחוץ, דהיינו די פייגעלעך וואס זענען א מכשיר האבן די דין ווי א מכפר, וואס איז א מכפר בחוץ? עגלה ערופה, מ'האט דאך יעצט געשמועסט, עגלה ערופה ברענגט מען נישט אין די בית המקדש, ווי ברענגט מען א עגלה ערופה? אויפן פעלד, רייט? און מ'האט דאך יעצט געשמועסט עגלה ערופה איז אסור בהנאה, פארוואס? ווייל ס'איז א מכפר, כפרה כתיב ביה כקדשים, ס'איז א מכפר בחוץ, אזוי ווי בפנים איז די אשם מצורע וואס דאס איז א מכשיר האט א דין פון יעדע אנדערע קרבן וואס איז א מכפר, אזוי אויך בחוץ די ציפורי מצורע וואס איז א מכשיר האט א דין ווי א מכשיר ווי א מכפר בחוץ, און דאס איז א עגלה ערופה. קורצן, אזוי ווי די אשם פון א מצורע האט א דין ווי א אשם פון עני אנדערע אשם פון א מעילה לאמיר זאגן, אזוי אויך די מכשיר די ציפורי מצורע האט די דין ווי א עגלה ערופה וואס דאס איז א מכפר בחוץ. אקעי? בענצי? נישט אינגאנצן. ניין. אקעי. לאמיר עס, מיר יעצט פרובירן צו מאכן זייער פשוט. אקעי? ס'איז דא צוויי קעטעגאריס פון קרבנות. אקעי? ס'איז דא איין קעטעגארי איז זאכן וואס זענען מכפר מכפרים, אקעי לאמיר עס רופן מכפרים, דאס מיינט זיי קומען אויף עבירות, און ס'איז דא מכפרים איז דא צוויי, ס'איז דא מכפר אין די בית המקדש, ס'איז דא מכפר אינדערויסן פון בית המקדש. די מכפר אין די בית המקדש איז רוב קרבנות, א חטאת פאר חילול שבת, אדער א אשם פאר מעילה. דאס איז א מכפר וואס איז א קרבן אין די בית המקדש. נאכדעם איז דא א מכפר אינדערויסן פון די בית המקדש. וואס איז א מכפר אינדערויסן פון בית המקדש? איך וואלט געזאגט ס'איז דא צוויי וואס איך קען דיך זאגן. איינס איז א עגלה ערופה, עגלה ערופה קומט אויף דעם אז מ'האט דא געהארגעט איינעם און מ'ווייסט נישט וועם, עס שטייט אויף דעם כפר לעמך ישראל, די אנדערע איז מסתם א שעיר לעזאזל, וואלט איך זיך אויך פארגעשטעלט איז א כפרה וואס מען טוט אינדערויסן פון די בית המקדש. אקעי? זייער גוט. סאו דאס איז א כפרה אין די בית המקדש, דאס איז א כפרה אינדערויסן פון בית המקדש. ביידע זענען אסור בהנאה. פיין. יעצט איז דא א מכשיר אין די בית המקדש, וואס דאס איז א מכשיר מיינט איינער וואס איז טמא, און דער קרבן גייט אים מאכן טהור. דער מכשיר אין די בית המקדש למשל איז א א א א א אינדרויסן פון די בית אין אין די בית המקדש איז די אשם די קרבן וואס א מצורע ברענגט א א מצורע חוץ פון דעם וואס ער ברענגט פייגעלעך אינדרויסן פון די בית המקדש יא ארי אונז האבן נאכנישט גערעדט פון א מינוט אונז האבן גערעדט פון א מכפר. בפנים און א מכפר בחוץ. מכפר בפנים איז עני קרבן, א חטאת פאר חילול שבת, און א מכפר בחוץ איז איז עגלה ערופה. יעצט לאמיר רעדן פון א מכשיר. א מכשיר בפנים איז א אשם וואס א מצורע ברענגט, אדער א אשם וואס א נזיר ברענגט, דאס זענען א מכשיר בפנים, דהיינו עס איז א קרבן וואס קומט נישט אויף א עבירה, עס איז א קרבן וואס קומט אויף מטהר צו זיין א מענטש, און נאכדעם איז דא א מכשיר בחוץ, די ציפורי מצורע, די ציפורי מצורע קומט נישט מכפר זיין אויף א עבירה, ס'קומט טהור מאכן א מענטש. אזוי ווי די אשם וואס די מצורע ברענגט די מכשיר בפנים, די אשם מצורע, די אשם נזיר, אזוי ווי דאס האט א דין ווי עני קרבן, מיט אלע שפריצן בלוט, מיט אלע איסורי הנאה, מיט אלע עבודות, אזוי אויך די מכשיר בחוץ, די ציפורי מצורע, האט א דין ווי די קרבן וואס מען ברענגט בחוץ, וואס דאס איז עגלה ערופה. אזוי ווי אינעווענדיג אין די בית המקדש האבן אלע קרבנות די גלייך די זעלבע הלכה, די אשם מצורע אזוי ווי די אשם מעילות, אזוי אויך אינדערויסן האט די ציפורי מצורע די דין ווי די עגלה ערופה, אזוי ווי די עגלה ערופה איז אסור בהנאה איז די ציפורי מצורע אסור בהנאה. אזוי ווייס איך ציפורי מצורע אסור בהנאה. תנא דבי רבי ישמעאל, נאמר מכשיר ומכפר בפנים, ונאמר מכשיר ומכפר בחוץ. מה מכשיר ומכפר האמור בפנים, אסור במכשיר, אדער מכשיר, די אשם מצורע האט א דין ווי א מכפר, וואס דאס איז אשם מעילות, אף מכשיר ומכפר האמור בחוץ, אסור במכשיר די ציפורי מצורע האט א דין ווי די מכפר ווי די עגלה ערופה. איתמר. פיין, איך בין מסכים אז ס'איז אסור בהנאה. ווען ווערט עס אסור בהנאה? עט וועלכע סטעידזש? דא האב איך געשמועסט אז ס'איז דא א גאנצע פראצעדור ווען ווערט עס אסור בהנאה, איתמר, רבי ציפורי מצורע מאימתי אסורין רבי יוחנן אמר משעת שחיטה. פון ווען מען שעכט די פון ווען מען שעכט, אונז האבן דאך געשמועסט אז ס'דא איינס וואס מען שעכט און מען סקוויזט אריין די בלוט אין א שיסל פון וואסער, און די אנדערע לאזט מען לויפן. איז רבי יוחנן זאגט אז די געשאכטענע ווערט אסור בשעת שחיטה. ריש לקיש אמר משעת לקיחה ווערן ביידע אסור. רבי יוחנן אמר משעת שחיטה, שחיטה הוא דאסרה לה. ריש לקיש אמר משעת לקיחה, נאכאמאל, דאס שחיטה פארשטיי איך, ווייל דעמאלטס ווערט עס, באקומט עס די דין פון מ'האט געטון מיט דעם די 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 מעשה וואס מ'דארף טון, איז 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 פון דעם לערנט ער עס. און ריש לקיש זאגט ניין, ריש לקיש זאגט ער לערנט לקיחה פון עגלה ערופה, און עגלה ערופה ווערט אסור נישט נאר ווען מ'טשאפט אפ די קאפ, עגלה ערופה ווערט אסור מחיים. ריש לקיש אמר משעת לקיחה מעגלה ערופה נפקא, מה עגלה ערופה מחיים, אף ציפורי מצורע מחיים. יא וועגן די גאנצע זאך ווייס איך דאך מכשיר כמכפר. אזוי איז אויב איך לערן ארויס מכשיר כמכפר, אוי אויב היות די מכפר ווערט אסור מחיים איז אויך די מכשיר ווערט אסור מחיים. זאגט די גמרא עגלה ערופה גופה מאימתי, ווען ווערט עגלה ערופה אסור? אמר רבי ינאי, גוויל שמעתי בה ושכחתי, איך האב געהערט איך האב פארגעסן, ונזפו חבריא לומר און די חברים האבן געזאגט, ירידתה לנחל איתן היא אסרה. אז ווען מען ברענגט עס אראפ צו א נחל איתן, מען ברענגט עס אראפ צו א הארטע קרקע דארט, איז איז דעמאלטס, שטייט אין די פסוק אז מען נעמט די עגלה ערופה, מען נעמט עס א נחל איתן, צו א הארטע קרקע וואס מען האט קיינמאל נישט איינגעזייט, קיינמאל נישט איינגעפלאנצט, און דארט טשאפט מען אפ די קאפ פון די עגלה ערופה. איז זאגט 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 רבי ינאי אז נישט ווען מען טשאפט אפ די קאפ ווערט די עגלה ערופה אסור, ווען מען ברענגט עס אראפ דארט, פון יענע סעקונדע ווערט עס שוין אסור בהנאה. פרעגט די גמרא, ומה עגלה ערופה משעת לקיחה לא מיתסרא, אף ציפורי מצורע נמי משעת לקיחה לא מיתסרא? פארקערט קען איך זאגן פארקערט, איז אזוי ווי אזוי ווי עגלה ערופה, פרעגט די גמרא אויף ריש לקיש, זעסט דאך אזוי, ריש לקיש זאגט, ווען ווערט אסור די ציפורי מצורע? ווען מען קויפט עס. און ווי לערנט ער עס ארויס פון עגלה ערופה? אבער עגלה ערופה איז דאך ערשט אסור ווען מען נעמט עס אראפ. איז פארוואס זאגסטו אז ציפורי מצורע זענען אסור ווען די רגע איך קויף עס פון די פון די סטאר אן די צוויי פייגעלעך ווערן זיי אסור בהנאה? איז ביי די חמור די די סארי די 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 קעלבעלע פון עגלה ערופה ווערט נישט אסור בשעת מען קויפט עס, איז ווארט אזוי ווי דא ווארטסטו ווארט דארט אויכעט. ענטפערט ער צוריק אז ס'איז נישט דומה ווייל דארט איז דא א לאנגע פראסעס, דארט איז דא א מצוה נעם א קעלבעלע, ברענג עס אראפ צו א געוויסע פלאץ, און נאכדעם אין די געוויסע פלאץ זאלסטו מאכן א גאנצע א גאנצע סערעמאני. פיין. איז ממילא איז דא אין דעם א גאנצע טיימליין, קען איך זאגן אקעי, ביי די פארט פון די פראסעס דארט ווערט עס אסור בהנאה. אקעי, ביי עגלה ערופה. ביי ציפורי מצורע איז נישט דא קיין פראסעס. מען קויפט עס, און נאך מען קויפט עס, טוט מען די גאנצע זאך תיכף ומיד, נישטא קיין געוויסע פלאץ ווי מען גייט אראפ, און ממילא האב איך נישט קיין אנדערע פלאץ ווי צו זאגן אקעי, דא האט זיך אנגעהויבן די פראצעדור, ממילא דא אסר איך עס. און ממילא ביי ציפורי מצורע די די פראסידזשער הייבט זיך אן די רגע מען קויפט עס הייבט זיך עס שוין אן. דאס ענטפערט ער אים צוריק. ער פרעגט אזוי, ומאי עגלה ערופה בשעת לקיחה לא מיתסרא אף ציפורי מצורע נמי בשעת לקיחה מיתסרא? זאל נישט ווערן אסור בשעת לקיחה, זאגט די גמרא הכי השתא, התם אית ליה גבול אחרינא, הכא מי אית ליה גבול אחרינא. פיין, האבן מיר א מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש, ווען ווערן ציפורי מצורע אסור בהנאה? אונז זעמער ביידע מסכים זענען אסור בהנאה. ביוטיפול, יא? מען זעט ס'איז אן עגלה ערופה. מכשיר מחפה בפנים מכשיר מחפה בחוץ. סאו אונז ווייסן מיר אז ציפורי מצורע איז אסור. ווען ווערט עס אסור? וואס? איך וועל דיר זאגן זייער פשוט. ווייל לאמיר זאגן איז דא די ציפורי מצורע, און און מען האט נאכנישט גע'שחט'ן די ציפורי מצורע, מען האט עס געקויפט לשם ציפורי מצורע, מען האט עס נאכנישט גע'שחט'ן. יעצט דרייט זיך דער מצורע צום צו זיין ווייב, צו זיין כלה, און ער הייבט אן איינע פון די פייגעלעך און ער זאגט הרי את מקודשת לי. לויט ריש לקיש איז אסור בהנאה איז זי נישט מקודשת, לויט רבי יוחנן איז זי מקודשת, ווייל מען האט נאכנישט גארנישט גע'שחט'ן. און נאך מערער, וואס איז נאך מען האט גע'שחט'ן, און מען האט גענומען די אנדערע וואס איז נישט גע'שחט'ן, וואס דעמאלטס רבי יוחנן האלט ס'איז מותר בהנאה ריש לקיש האלט ס'איז אסור בהנאה. ס'איז דא כל מיני נפקא מינות, אין ביידע פייגלעך איז דא נפקא מינה, אין די געשאכטענע פייגל איז דא נפקא מינה פאר די שחיטה, אין די אנדערע פייגל איז דא נפקא מינה פון די נאך די שחיטה. און ממילא דאס איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. פיין. איז עגעין ריש לקיש האלט אז ס'ווערט אסור בהנאה די רגע מ'קויפט עס. ביידע פייגלעך ווערן אסור מ'קויפט עס, און רבי יוחנן האלט אז די געשאכטענע פייגל ווערט אסור בהנאה נאך מ'שעכט עס. פרעגט די גמרא איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש האט רבי יוחנן געפרעגט פאר ריש לקיש דו זאגסט אז ס'ווערט אסור בהנאה ווען מ'קויפט עס, ס'שטייט אזוי אין די פסוק כל ציפור טהורה תאכלו, ס'דא א ברייתא וואס זאגט יעדע כשר'ע פייגל מעג מען עסן, לרבות את השחוטה. לרבות את המשולחת. וואס מיינט כל? וואס איז דער לימוד פון כל? אז די משולחת, די ציפורי וואס מ'גייט אוועקשיקן, די ציפור וואס מ'גייט אוועקשיקן נאכדעם, נאך די, נאך מ'האט געשפריצט מיט דעם די בלוט, די לעבעדיגע בהמה, די לעבעדיגע פייגל, איים סארי, איז די לעב, איז כל קומט מרבה זיין אז דאס איז מותר באכילה. וזה אשר לא תאכלו מהם, לרבות את השחוטה. אזוי שטייט אין די ברייתא. יא? אזוי מיין איך, כ'מיין ס'איז א ברייתא, יא. איז פרעגט די גמרא, פרעגט רבי יוחנן פאר ריש לקיש אי סלקא דעתך מחיים אסירה, לאחר שחיטה מיבעיא? דו האלטסט דאך אז מען קויפט, אז די רגע מען קויפט עס ווערט עס אסור בהנאה. יא, וואס האלטסטו? ווען ווערט ציפורי מצורע אסור בהנאה? די עולם חלומ'ט. ווען ווערט ציפורי מצורע אסור בהנאה לויט ריש לקיש? די רגע מען קויפט עס. איז דארפסט מיך קומען זאגן א ברייתא אז נאך מען שעכט עס איז אסור בהנאה? זאגט ער אזוי, מהו דתימא מדאי ואקדשא, דמחיים אסירה ואתיא שחיטה ומכשרי לה, קא משמע לן זאגט ער ניין, נאכאמאל יעדע קרבן, יעדע יעדע שלמים, נישט לאמיר זאגן יעדע חטאת, יעדע חטאת וואס איז אסור וואס איז אסור אינגאנצן, אבער שחיטה, פארן שחיטה איז עס אסור, ס'איז א קרבן, אפילו א שלמים, איך בין מועל, אויב איך נוץ די שלמים פאר זיך איך רייט אויף דעם, ס'איז א קי, איך ברענג א קי פאר א שלמים און איך נוץ עס, איך טאר נישט, איך טאר גארנישט טון מיט דעם, עס איז אסור בהנאה, ס'איז מעילה אויב איך טו עפעס מיט דעם, אבער די רגע וואס איך שעכט עס קען איך עסן די פלייש, רייט? איז די שחיטה איז געקומען האט גענומען עפעס וואס איז געווען אסור בהנאה און די שחיטה איז מכשיר געווען בהנאה, וואלט איך געמיינט אז די ציפורי מצורע אויכעט איז פארן פארן שחיטה איז עס אסור בהנאה אבער נאכן שחיטה איז מותר, קא משמע לן אז ס'איז אסור. איתיביה, שחטה ונמצאה טריפה, מ'האט עס געשחט'ן איז געווארן א טריפה. און מ'האט מגלה געווען אז ס'איז געווען א טריפה, יקח זוג לשניה והראשונה מותרת בהנאה. איז דארף מען נעמען, וואס איז דא געשען? איך האב צוויי פייגעלעך, מ'דארף שעכטן איינע פון זיי, סאו די געשאכטענע האב איך געשאכטן, איך האב עס געשאכטן, איך האב געזען ס'איז א טריפה, קויף איך נאך איין פייגל, א שידוך פאר די פאר די אנדערע, און די ערשטע איז מותר בהנאה. פרעגט ער ווי איז געווארן מותר בהנאה? אויב בשעת איך האב עס געקויפט איז אסור בהנאה, איז לכאורה וואלט עס געדארפט בלייבן אסור בהנאה, ווי קען עס ווערן מותר רעטראאקטיוולי? ואי סלקא דעתך מחיים אסירה ראשונה אמאי מותרת בהנאה, אמר לך הכא במאי עסקינן כגון שנמצאת טריפה בבני מאה דלא חל עליה קדושה כלל. ס'איז נישט פשט אז ס'איז יעצט געווארן א טריפה בשעת'ן שחיטה. איך זעה אז ס'איז געווען א קראנקע פייגל. ס'האט אים געפעלט א חלק פון די געדערים. ממילא קומט אויס ער איז געווען א טריפה לכתחילה. און ממילא ווען איך האב עס געקויפט, איך האב נישט געוואוסט, אבער איך האב געקויפט א פייגל וואס איז נישט חל אויף דעם קיין שום קדושה, און ממילא איז עס קיינמאל נישט געווען אסור בהנאה, ממילא איז עס מותר בהנאה, דארף איך סך הכל קויפן א נייע שידוך פאר די צווייטע, איז אלס בסדר, איז ריש לקיש האלט זיך ביי זיינס אז ציפורי מצורע זענען אסור בשעת לקיחה. איתיביה, שחטו שלא באזוב ושלא בעץ ארז ושלא בשני תולעת. יא וואס איז די פראסעס וואס טוט מען מיט די מיט די מיט די איך דארף האבן אזוי איך דארף האבן דא צוויי פייגלעך א שיסל מיט וואסער מיט א עץ ארז מיט א אזוב מיט א שני תולעת איך גיי שעכטן איינס פון זיי אריינשפריצן בלוט אין די וואסער און איך גיי צובינדן די לעבעדיגע פייגל צו אלע אנדערע אינגרידיענטס דריי אנדערע זאכן אויב ס'פעלט איינע פון די דריי זאכן איז די גאנצע זאך פאר גארנישט. יא, שחטו שלא רבי יעקב אמר. אה, יעצט וואס איז דער דין? רבי יעקב אמר הואיל והוקצה למצוותה אסורה. היות איך האב איך האב אוועקגעלייגט די איך האב אוועקגעלייגט די פייגל פאר די מצוה, פאר די מצוה פון מצורע, איז דעמאלטס איז עס שוין געווארן אסור. אקעי, רבי שמעון אומר הואיל ונשחטה שלא כמצוותה מותרת. רבי שמעון זאגט אז היות מ'האט עס נישט גע'שחט'ן אויף די ריכטיגע אופן האט עס נישט די דין פון ציפורי מצורע און ס'איז מותר בהנאה. זאגט מיר עד כאן לא פליגי מר סבר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, מר סבר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז צו דאס איז די שחיטה וואס די תורה רעדט פון וואס קען עס אסר'ן. יא, רבי שמעון זאגט, ניין, האסט נישט גענומען אלע אינגרידיענטס, איז נישט די שחיטה האט די תורה גע'אסר'ט, מיינט עס איז מותר בהנאה. רבי יעקב זאגט ניין, סוף כל סוף אין הכי נמי די שחיטה איז נישט געווען בשלימות, אבער היות דאס איז געווען א שחיטה לשם טהרת מצורע, איז עס אסור בהנאה. זאגט די גמרא פיין, די מחלוקת איז א לאקאל מחלוקת, אויב אזא שחיטה האט א כח צו אסר'ן, אדער אזא שחיטה האט נישט קיין כח צו אסר'ן, אבער כולי עלמא מודה אז די שחיטה האט זיך יעצט אן, אז די איסור הייבט זיך יעצט אן. עס איז נישט געווארן איסור אסור נעכטן, דאס איז מחלוקת, מחלוקת, מר סבר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, זאגט די גמרא אין הכי נמי תנאי. דתניא ברבי ישמעאל נאמר מכשיר מכפר בפנים ונאמר מכשיר מכפר בחוץ מה מכשיר מכפר בפנים וזה מכשיר מכפר מה מכשיר מכפר בחוץ וזה מכשיר מכפר זאגט ריש לקיש צוריק צו רבי יוחנן אז רבי ישמעאל'ס ברייתא וואס זאגט אז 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 וואס זאגט אז מען לערנט ארויס די איסור הנאה פון ציפורי מצורע לערנט מען ארויס פון עגלה ערופה איז דאס א סופארט מיך פארוואס ווייל ווען ווערט עגלה ערופה אסור? מחיים, מ'האט דאך געשמועסט ווען מ'גייט אראפ צו די נחל איתן, איז נישט נאר די פאקט אז ס'איז אסור בהנאה לערנט מען ארויס פון עגלה ערופה, די עצם זאך אז עגלה ערופה ווערט אסור מחיים און ציפורי מצורע ווערט אויך אסור מחיים. איי, אין הכי נמי, דו האסט א ברייתא רבי יעקב און רבי שמעון וואס זאגן אז ס'ווערט נאר אסור בשעת שחיטה, מסכים. רבי יעקב און רבי שמעון האלטן ווי דיך. אבער רבי ישמעאל וואס זאגט אז עגלה ערופה, אז איך לערן ארויס ציפורי מצורע פון עגלה ערופה, האלט ווי מיך. ווייל אזוי ווי עגלה ערופה ווערט אסור מחיים, אזוי אויך ציפורי מצורע ווערט אסור מחיים. איז א מחלוקת תנאים לויט ריש לקיש, צו ציפורי מצורע ווערט אסור מחיים אדער נאר לאחר שחיטה. רבי יוחנן האלט עס הייבט זיך נישט אן, ציפורי מצורע ווערט נאר אסור לאחר שחיטה, און רבי ישמעאל רעדט נישט רבי ישמעאל רעדט נישט ווען ס'ווערט אסור בהנאה, רבי ישמעאל רעדט פון די עצם דין אז ס'ווערט אסור בהנאה, נישט ווען. אין הכי נמי, עגלה ערופה וועט ווערן אסור בהנאה מחיים, אבער ציפורי מצורע נאר ווען אסור בהנאה לאחר שחיטה. גופא כל ציפור טהור תאכלו, לרבות את המשלחת. אז דאס שטייט אין די ברייתא אז אז א משלחת איז מותר בהנאה, די פייגל וואס מען שיקט אוועק איז מותר בהנאה. וזה אשר לא תאכלו מהם לרבות השחוטה. פיין. כ'האב דא א ריבוי און איך האב א מיעוט. איין פייגל מעג מען עסן, איין פייגל טאר מען נישט עסן. נו, מה ראית צו זאגן אז מען קען עסן די און מען קען נישט עסן די? זאג פארקערט. האסט דאך דא גע'שחט'ן א פייגל א כשר'ע שחיטה, יא? עס דארף זיין א כשר'ע פייגל אויך, אזוי האבן מיר יעצט געזען, עפעס א טרייפה האט קיינמאל נישט חל געווען קיין קדושה אויף דעם לכתחילה, מען דארף ברענגען א אנדערע פייגל. סאו ס'איז א כשר'ע פייגל. איז דא דא איין פייגל וואס שטייט אין די פסוק א לימוד אז עס זאל זיין מותר צו עסן, איין פייגל זיין אסור. סאו רבי יוחנן זאגט אז די שחיטה איז אסור בהנאה, און די משלחת איז מותר בהנאה. מה ראית? קענסט זאגן פונקט פארקערט. קענסט זאגן די משלחת איז אסור בהנאה, און די שחיטה איז מותר בהנאה. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי לא מצינו בעלי חיים שאסורים. אה. לא מצינו אין די גאנצע תורה א בעל חי זאל לעבן זיין גאנצע לעבן אסור. קען זיין ס'איז אסור יעצט צייטווייליג ביז איך ברענג עס אלס א קרבן. אבער נישט דא אזא זאך אז ס'איז דא א בעל חי וואס גייט בלייבן אסור בהנאה א גאנץ לעבן. ממילא איך קען איך קען נישט דא מחדש זיין אז ס'דא דא א פייגל וואס וואס גייט לעבן אסור בהנאה א גאנץ לעבן. מתקיף לה רבי שמואל בר יצחק ולא, והרי מוקצה ונאבד, א בהמה וואס איך האב געזאגט אז דאס זאל זיין עבודה זרה, אדער א בהמה וואס איינער האט געדינט אלס עבודה זרה, בעלי חיים נינהו ואסורין, זיי זענען אסור, מען טאר זיי נישט ברענגען אלס א קרבן אויפן מזבח. יא? זאגט די גמרא, ניין, כי אסירא לגבוה להדיוט מששרי. אין הכי נמי, א בהמה וואס איינער האט זיך געבוקט צו, טאר מען נישט ברענגען אלס א קרבן אויפן מזבח, אבער איך קען עס עסן. ממילא, דו ווילסט דא זאגן אז די ציפורי מצורע איז אסור בהנאה, נישט אז נישט אז אז מען קען נישט ברענגען אלס א קרבן. ממילא איז האסטו ווייטער נישט קיין קיין בעל חי וואס איז אסור א גאנץ לעבן. פיין. מתקיף לה רבי ירמיה הרי רופא ונרפא בעדים בעלי חיים נינהו ואסורין. ס'איז דא א בהמה וואס א מענטש האט געזינדיגט מיט די בהמה, און די הלכה מיט די בהמה איז אז די בהמה דארף מען הרג'נען. איז אבער פארן הרג'נען, אויב עדים האבן געזען. ווי דער מענטש האט געטון וואס ער האט געטון מיט דער בהמה, אויב עדים האבן געזען איז די בהמה ווערט אסור בהנאה. איז איז אויב זעסט דאך דא א בהמה וואס איז א בעל חיים וואס איז אסור. פיין, איז דאס נישט קיין גוטע לימוד, דארף מען א נייע לימוד רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי לא מצינו רוב בעלי חיים שאסורים. פיין, רוב בעלי חיים איז זיכער נישט אזוי ממילא איך גיי נישט מחדש זיין א דין און איך גיי עס צושטעלן צו די צו די רוב. פיין. דבר ישמעאל תנא דאמר קרא ושילח על פני השדה, שטייט אז מען נעמט די פייגל נאך מיט דעם וואס מען טוט די גאנצע פראסעס און מען שיקט עס אוועק אין די פעלד, מען שיקט עס אהיים. ושילח על פני השדה, איז ממילא עס האט א דין, איך שטעל צו די פייגל ווי די שדה, אזוי ווי די שדה, די אלגעמיינע שדה איז מותר, אזוי אויך דאס איז מותר, נישט נאר דעם, שדה קען נישט ווערן אסור בהנאה, קרקע קען נישט ווערן אסור בהנאה, לכאורה, איך האב יעצט אויפגעמאכט א הלכה, אבער איך מיין דאס איז די ווארט. יא? וויאזוי קען א קרקע ווערן, מען קען נישט דינען א קרקע. און ווען מ'איז מקדיש א קרקע גייט עס פאר די כהנים, און די כהנים נוצן עס, ווי קען זיין א קרקע אסור בהנאה? א עגלה ערופה'ס קרקע איז אסור בהנאה, אבער ניין, א עגלה ערופה'ס קרקע מעג מען אויך נוצן, מען מעג מאכן מיט דעם אויף דעם פשתן, ניין, איך מיין דאס מיינט עס, עס האט נישט קיין נישט דא אזא זאך קרקע זאל ווערן אסור בהנאה. ווי האסט א קרקע וואס איז אסור בהנאה? א בית הקברות, בסדר. וואס? איז עס קען זיין לכאורה מיינט דאס מיינט עס דאס אז האט אז איך שטעל צו די פייגל צו די פעלד אזוי ווי די פעלד גייט אייביג זיין מותר בהנאה אזוי דאס אויך מנין ניין די שדה דארף מען האבן מה שדה מותרת אף אינה מותרת זאגט די גמרא האי שדה להכי הוא דאתא הוא מיבעי ליה מען דארף עס האבן לכדתניא שדה מען דארף שיקן די פייגל אין די שדה שלא יעמוד ביפו ויזרקנה לים עס זאל שטיין אין יפו און עס איז לעבן תל אביב און ער זאל עס ווארפן, יא עס איז אויף די, אויף די, אויף די, יא נמל יפו דארט, ער זאל עס נישט ווארפן אריין אין די ים, ער זאל נישט שטיין אין גבת ויזרקנה למדבר, ער זאל נישט ווארפן אין די מדבר, שלא יעמוד חוץ לעיר ויזרקנה בתוך העיר, אלא כל שעומד בעיר ויזרקנה חוץ לחומה, אזוי שטייט אין די פסוק, ושילח על פני השדה מיינט, זאל עס ארויסשיקן חוץ לחומה, אין די פעלדער אינדערויסן פון, אינדערויסן פון יעדע שטאט איז געווען די פעלדער, ער זאל זיי שיקן אריין אין די פעלדער אריין. ממילא דארף איך האבן די פסוק שדה מיך צו זאגן אז איך זאל שיקן אין ים, איך זאל שיקן אין מדבר, איך זאל איך זאל שיקן אריין אין די פעלדער. ואידך אם כן נכתוב קרא שדה, מאי השדה שמע מינה תרתי. פיין. וויאזוי ווייס איך אז די משלחת איז מותר בהנאה? ווייל איך שטעל עס צו מה שדה מותרת בהנאה, אף אף די די ציפור איז איז מותר בהנאה. רבא, רבא זאגט א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך. רבא זאגט, רבא זאגט א סברה. לא אמרה תורה שלח לתקלה. די תורה הייסט מיך עס אוועק אהיים אוועקשיקן. יעצט דער מענטש וואס גייט עס טרעפן, ער ווייסט נישט, דאס איז א אונס. ער גייט טרעפן א פייגל. די פייגל איז אסור בהנאה, האט נישט קיין שום וועג פון וויסן. איז די תורה גייט מיך נישט הייסן טון עפעס וואס גייט מכשיל זיין די נעקסטע מענטש. ממילא מוז זיין אז ס'איז מותר בהנאה. יא איך שיק, איך בין עס מפקיר. איך שיק עס אריין אין די פעלד, דאס גייט גיין און איינער גייט עס מארגן טרעפן און שעכטן און עסן. האט נישט קיין שום וועג פון וויסן. אויב ס'איז אסור בהנאה, איז נישט נאר אסור באכילה, ס'איז אסור בהנאה אויך. לא יעלה על הדעת. דאס איז ציפורים, איז ציפורים מצורע זענען אסור בהנאה, מען קען נישט מקדש זיין מיט דעם א פרוי, עגעין, וועלכע ציפורים מצורע? איינס פון זיי, די שחוטה, די משלחת, זאל גיין זיך לעבן א גוטע לעבן, איז מותר בהנאה. און ווען ווערט עס אסור, די שחוטה ווערט אסור, בשעת שחיטה. ריש לקיש דינגט זיך, ריש לקיש האלט ער האט א ברייתא וואס סופארט אים, אונז האלט מיר האט נישט קיין ברייתא אים צו סופארטן, און און ממילא דא האלט מען יעצט. פיין. פארוואס איז אסור בהנאה? ווייל איך שטעל עס צו מכשיר מחפה בפנים מכשיר מחפה בחוץ, איך שטעל עס צו צו עגלה ערופה. עגלה ערופה ווערט אבער נאר אסור, ווערט שוין אסור טאקע מחיים, נאכן איינזען, אבער פיין. גייען מיר ווייטער. בתר נזיר. די הלכה איז א נזיר אין די בית המקדש, א נזיר דארף זיך לאזן די האר וואקסן, ווען ער קומט נאך זיין נזירות ענדיגט זיך, שערט ער אפ זיין האר און מען פארברענט עס אין די בית המקדש אונטער די פייער פון די קרבן וואס ער ברענגט. די האר טאר מען נישט מאכן פון דעם קיין שייטל, ס'איז אסור בהנאה, מ'קען נישט מקדש זיין מיט דעם א פרוי אויך נישט. בתר נזיר מנלן, אמר קרא קודש יהיה גדל פרע שער ראשו, ס'זאל זיין קודש, גידולו יהיה קודש. פיין, זאל זיין קודש. אנלייק די יומען העיר אין די אינדיען שייטלעך וואס זענען נישט קודש, דהיינו וואס די מענטשן, יעצט אזוי, די מענטש, די נזיר דא לאו דווקא האט א כוונה צו מאכן זיין האר הקדש, ס'איז נישט אזוי, ער טוט די מצוה וואס ער האט, ער שעכט אפ, ער שערט אפ זיין האר, און די האר זאגט די תורה ווערט אסור בהנאה. יא? יעצט, אין אינדיע וואס זיי טוען איז. אינדיע איז א גאנץ אנדערע מעשה. אין אינדיע וואס געשעט? די מענטשן קומען צו די טעמפל, און זיי ווילן זיך מבזה זיין, ווייל איינע פון די וועגן פאר מען גייט אריין אין די טעמפל פון די עבודה זרה, שערט מען זיך אפ די האר, און דאס איז א ביטול וואס מען טוט פאר די עבודה זרה, איך גיי זיך מבטל זיין, איך גיי זיין א גארנישט, יעצט א מענטש מיט האר האט האט א פרייד, יא, א מענטש אן האר זעט אויס מיאוס, איז ממילא איז מען שערט אפ די האר, דאס איז א ביטול. יעצט פשטות, די סברה זאגט אז דאס האט גארנישט צו טון מיט עבודה זרה. נאכאמאל, וואס איז אויב איך שמיר זיך אן מיט קעטשאפ? איז דער קעטשאפ ווערט אסור בהנאה? ניין, איך בין זיך מבזה, די פוינט איז איך זאל זיך מבזה זיין, רייט? פוינט איז נישט אז איך ברענג די האר, מען ברענגט נישט אריין די האר פאר די עבודה זרה קיינמאל נישט. יא, די האר בלייבט דארט אויף די פלאר אין די גארביטש, ביז מענטשן האבן געכאפט מען קען מאכן דערפון א אינדוסטרי, פלעגט עס גיין אין גארביטש. וועגן דעם איז פשטות די סברה אז אינדיען האר זאל נישט זיין אסור בהנאה, אזוי מיין איך. על כל פנים ווייל ס'איז נישט קיין תקרובת, ס'איז נישט קיין קרבן. מען ברענגט נישט פאר די עבודה זרה די האר און מען זאגט אקעי איך ברענג עס א קרבן. דא גראדע להבדיל איז מען פארברענט עס אין די בית המקדש, ס'איז דא מען טוט עפעס מיט דעם. דארט טוט מען דעם אויך נישט גארנישט, געט א ריזיגע דאמפסטערס און מען פארקויפט עס און די טעמפל מאכט ביליאנס פון דאלערס דערפון. איז איך מיין וועגן דעם איז פשוט אז אינדיען האר איז מותר בהנאה. פיין. אה, על כל פנים נחזור לענינינו, איז דער נזיר להבדיל, אה, איז איז פארוואס איז אסור בהנאה? ווייל ס'שטייט קודש. מה קודש תופס דמים יוצא לחולין, איים סארי, מה, ס'האט א דין פון פון קדושה, ס'האט גדול גידולו יהיה קודש. פרעגט די גמרא אויב אזוי, אויב ס'האט א דין ווי קודש, זאל עס האבן א דין, אזוי מ'האט געשמועסט ביי מעילה, אז יעדע מאל איך נעם עפעס וואס איז א הקדש, און איך און איך און איך פארקויף עס, וואס געשעט? ס'ווערט אויס הקדש און די געלט ווערט קדוש, דא אויך, כ'האב שער נזיר, איך האב עס פארקויפט פאר יומען העיר שייטל, און וואס איז געשען איז דער שייטל ווערט מותר בהנאה און די געלט ווערט אסור בהנאה, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען. זאגט די גמרא מה קודש תופס דמים יוצא לחולין און די הקדש יוצא לחולין, אף שער נזיר תופס דמים יוצא לחולין. זאגט די גמרא מי קרינן קודש? קדוש קרינן. ס'דא א חילוק צווישן קדוש און קודש, קודש מיינט אז ס'איז אלגעמיין הייליג בעצם, קדוש מיינט אז דאס איז הייליג, אויב דאס איז הייליג, אויב דאס איז הייליג מיינט דאס גייט אייביג בלייבן הייליג, דאס איז קדוש, יא, דאס איז קדוש, און אויב דאס איז הייליג גייט עס קיינמאל נישט ארויסגיין, קודש מיינט אז די וועליו איז קודש, און ממילא איז אויב איך פארקויף עס גייט די וועליו בלייבן קודש אבער די עצם זאך גייט ארויסגיין לחולין. פיין. פטר חמור, וואס איז פטר חמור? די עלטסטע חמור, איינער האט א א סטאדע פון חמורים, און זיין חמור האט א בעיבי בוי, וואס איז די הלכה? אז די בכור איז אסור בהנאה ווילאנג מען נעמט א שה, און דו האסט צוויי אפשענס, אדער דו געסט פאר א כהן אנשטאטס די חמור געסט אים א שה, ווען זאגט מען דאס? יעדן טאג מען זאגט והיה כי יביאך ה' אלקיך יא, כל פטר רחם כל פשעי ואם לא תפדה וערפתו, וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? מיינט אזוי, אויב דו ווילסט האלטן די חמור דארפסטו געבן פאר די כהן א שה, אויב דו האסט נישט געגעבן פאר די כהן די שה דארפסטו אפטשאפן די קאפ פון די חמור, אקעי? איז דאס איז פטר חמור. יעצט וואס איז געשען איז נימא מתניתין דלא כרבי שמעון. דער חמור איז אסור בהנאה, דער אפגעטשאפטע קאפ איז דלא כרבי שמעון דתניא פטר חמור אסור בהנאה דברי רבי יהודה רבי שמעון מתיר רבי שמעון זאגט ס'איז מותר בהנאה. אה, זעסט א מחלוקת דא. זאגט די גמרא אמר רב נחמן אמר רב אבהו לאחר עריפה דברי הכל. די איינציגסטע שאלה איז, די מחלוקת איז פאר מען טשאפט אפ די קאפ. נאכדעם וואס מען טשאפט אפ די קאפ פון די חמור איז כולי עלמא מודה אז ס'איז אסור בהנאה. און ממילא, און ממילא נישטא קיין מחלוקת אין דעם. בשר בחלב. בשר בחלב איז אסור בהנאה. וואס מיינט בשר בחלב? האבן מיר נעכטן געשמועסט. בשר בחלב מיינט אז מען קאכט בהמה פלייש מיט מיט מילכיגס צוזאמען, אויב מען קאכט עס צוזאמען איז דעמאלטס אסור בהנאה מן התורה. מנא לן תנא דבי רבי ישמעאל לא תבשל גדי בחלב אמו. ג' פעמים שטייט דריי מאל אין די תורה די פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו. וואס קומט עס מיך זאגן? אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה ואחד איסור בישול. איינס אז מען טאר עס נישט קאכן, איינס אז מען טאר נישט הנאה האבן און די אנדערע מען טאר עס נישט עסן. מתניתין דלא כהאי תנא, איז ממילא אונזער משנה זאגט אז עס איז אסור בהנאה. זאגט די גמרא מתניתין דלא כהאי תנא, דתניא רבי שמעון בן יהודה אומר, בשר בחלב אסור באכילה מותר בהנאה. אה, ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז ס'איז מותר בהנאה. שנאמר כי עם קדוש אתה לה' אלהיך, אז ביי בשר בחלב שטייט עם קדוש אתה, און ס'שטייט ביי נבילה, לא תבשל גדי בחלב אמו, להלן ביי נבילה שטייט ואנשי קודש תהיון לי, מה להלן אסור בחלב, אסור באכילה מותר בהנאה, נבילה איז מותר בהנאה מ'מעג עס פארקויפן פאר א גוי, אף כאן אסור באכילה מותר בהנאה, בשר בחלב אויכעט איז אסור באכילה אבער כ'מעג עס פארקויפן פאר א גוי. אבער אונזער משנה דינגט זיך מיט דעם, און אונזער משנה האלט אז ס'איז אסור בהנאה, און אזוי טאקע די הלכה, אז ס'איז אסור בהנאה. חולין שנשחטו בעזרה. וואס איז חולין שנשחטו בעזרה? חולין שנשחטו בעזרה מיינט אז אין די עזרה, אין די בית המקדש קען מען ברענגען קרבנות. דיין פריוואטע בהמה קענסטו נישט ברענגען אין די בית המקדש. יא? און וואס איז אויב איינער האט יא געברענגט חולין אין די עזרה, ער האט געברענגט זיין בהמה, ער האט זיין פריוואטע בהמה וואס ער וויל עסן, ער ברענגט עס אריין אין די עזרה, איז די הלכה איז אז די בהמה ווערט אסור בהנאה, און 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 די ווי אזוי מען ווייסט גייט מען יעצט אויסשמועסן. אבער על כל פנים איז איז אסור בהנאה מען קען נישט מען קען נישט מיט דעם גארנישט טון. מנא הני מילי אז ס'איז אסור בהנאה חולין שנשחטו בעזרה. אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר אמרה תורה שחוט, זייער א פשוטע סברא. די אייבערשטער זאגט הער מיך אויס, דיין זאכן שעכט ביי דיך אינדערהיים, מיין זאכן שעכט ביי מיך אינדערהיים. אקעי? ווען דו שעכטסט א קרבן ביי דיך אינדערהיים שטייט אין פסוק, דאס איז דאס איז שחוטי חוץ, יא שחוטי חוץ מיינט ווען דו שעכטסט א קרבן חטאת ביי דיך אינדערהיים, נישט נאר עס ווערט אסור בהנאה, עס איז א כרת אויכעט. אזוי ווי ווען דו שעכטסט מיין זאך ביי דיך אינדערהיים איז עס פראבלעמאטיש, אזוי ווען דו שעכטסט דיין זאך ביי מיך אינדערהיים איז אויך פראבלעמאטיש. שחוט שלי בשלי ושלך בשלך, מה שלי בשלך אזוי ווי שחוטי חוץ איז אסור, אף שלך בשלי, חולין שנשחטו בעזרה איז אויך אסור. זאגט די גמרא, מה שלי בשלך אינו כרת, אף שלי בשלך אינו כרת, חולין שנשחטו בעזרה האט א דין פון כרת, אזוי ווי שחוטי חוץ האט כרת האט חולין שנשחטו בעזרה אויך דעם כרת. אמר קרא, ניין, ווייל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן להשם ונכרת, ניין, נאר על קרבן איז נישט כרת, על חולין שנשחטו בעזרה אינו נישט כרת. אויף א קרבן נישט אין די ריכטיגע פלאץ, מינינג אזוי, א קרבן איז א הייליגע זאך, און ממילא א קרבן וואס דו טשעפעסט, אז דו טוסט נישט אין די ריכטיגע אופן, דעמאלטס איז דא כרת. א פריוואטע א פריוואטע בהמה איז נישט דא דא עכט קיין סטעיקס, ס'איז סך הכל דאס איז געשאכטן אין די ראנג פלאץ, איז די שחיטה אין די ראנג פלאץ געבט עס א איסור הנאה, אבער כרת האט עס נישט ווייל דו האסט נישט געברענגט קיין קרבן דא, יא דאס איז די ווארט, האסט נישט געברענגט קיין קרבן, א קרבן נישט ריכטיג איז כרת, אבער חולין חולין בעזרה איז נישט קיין קרבן. אסור בהנאה איז עס, אבער ס'איז נישט קיין קרבן, וועגן דעם איז נישטא קיין כרת. זאגט די גמרא, אויב אזוי איז נישטא קיין כרת, איז דיין לימוד פון שלי שלי שלך שלך הייבט זיך נישט אן, ווייל כ'קען זאגן ניין, בשלמא שלך שלי בשלך דהיינו שחוטי חוץ, וואס איז כרת, וועגן דעם איז אסור בהנאה. אבער חולין שנשחטו בעזרה, אזוי ווי ס'איז נישטא קיין כרת אין דעם, איז אויך נישט אסור בהנאה. איכא למיפרך מה שלי בשלך שכן אינו כרת, און אויב אזוי איז דיין גאנצע לימוד צעפאלן. אלא אמר אביי ניין מהכא. ביי שלמים שטייט ושחטו ושחט אותו ושחט אותה תלתא קראי. וואס האב איך פארוואס דארף איך די דריי פסוקים מה תלמוד לומר? לפי שנאמר שטייט אזוי אין די צייטן פון די פון די אין די משכן אין די מדבר איז איינער געוואלט עסן פלייש וואס האט ער געטון? ער געוואלט עסן בהמה פלייש וואס ער האט געטון איז ער געגאנגען צו די משכן ער האט געברענגט א שלמים און ער האט געגעסן און ער האט געברענגט כאילו ער האט געגעבן א חלק פאר די אייבערשטער, און א חלק האט ער געגעסן פאר זיך, יעדע יעדע מאל א מענטש האט געגעסן פלייש, האט ער געגעבן א חלק פאר די אייבערשטער, און א חלק האט ער געגעסן פאר זיך. זאגט די פסוק, וועסט קומען קיין ארץ ישראל, וועסט נישט וואוינען דא אין די צען פיס ארום די בית המקדש, כי ירחק ממך המקום, ואמרת נאכלה בשר, איך ווייס נישט די פסוק דארט, כי ס כי ירבה, וועסט האבן א תאווה. יא וואס איז די לשון הפסוק? כי ירחק ממך המקום אשר ברך ה' אלקיך שם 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 איך האב געמיינט א אנדערע פסוק, פיין. אבער על כל פנים, די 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 פסוק זאגט אז וועסט קומען דארט וועסטו קענען עסן, וועסט קענען עסן פלייש, בשר תאווה, וועסטו קענען עסן אפילו נישט אין בית המקדש. זאגט די זאגט די זאגט די גמרא וזבחת, ברחוק מקום אתה זובח, אינדערויסן פון די בית המקדש, ברחוק מקום, יא, עניוועי אינדערויסן פון די בית המקדש דארט קענסטו שעכטן דיין אייגענע פריוואטע בהמות, ואי אתה זובח במקום קרוב און דו קענסט נישט שעכטן במקום קרוב דהיינו אין די בית המקדש פרט לחולין שלא נשחטו בעזרה. פיין. דהיינו דא דא שטייט אין די תורה די היתר אז מען מעג עסן פלייש. אקעי? פארדעם איז פלייש געווען אסור, מינינג די איינציגסטע וועג אז קענסט עסן איז אלס קרבן. יעצט, איך געב דיך א היתר דו מעגסט עסן פלייש, זאג איך דיך ווען מעגסטו עסן פלייש? כי ירחק ממך המקום. נישט נישט אין מיין ד' אמות. אין מיין ד' אמות כביכול, דארפסטו די איינציגסטע פלייש וואס דו קענסט עסן איז א קרבן. דיין פריוואטע חולין עסן טארסטו נישט ברענגען די עזרה. דאס איז נאך אלץ אסור. זאגט די גמרא פיין, אפשר איז דאס נאר א בהמה וואס איך קען מקריב זיין אויף די מזבח, דאס טאר איך נישט מקריב זיין און שעכטן אין בית המקדש, ווייל בעצם טעקניקלי קען איך עס ברענגען אלס א קרבן, אבער וואס איז מיט א בעל מום? וואס איז מיט א עוף? וואס איז מיט א א חיה? די זאכן קען מען נישט ברענגען אויף די מזבח, וועגן דעם שטייט דריי עקסטערע פסוקים. יא, ושחטו ושחטו ושחטו, דאס זענען די דריי עקסטערע פסוקים, אז די אלע זאכן זאלסטו טון ביי דיך אינדערהיים און נישט ביי מיך אינדערהיים. מה תלמוד לומר לפי שנאמר כי ירחק ממך המקום וזבחת ברחוק מקום אתה זובח ואי אתה זובח במקום קרוב פרט וואס קומט מיך דאס זאגן פרט לחולין שנשחטו בעזרה זאגט אין לי אלא תמימים הראויין לקרב מנין לרבות בעלי מומין מרבין נזהר בבעלי מומין שכן מין המכשיר ווייל די מין ס'איז מין הכשר איים סארי. דארף מען זאגן, ווייל די מין ברענגט מען אויף די מזבח. מנין לרבות את החיה, מעמד את החיה שהיא בשחיטה כבהמה. מנין לרבות את העופות, תלמוד לומר ושחטו ושחטו ושחט אותו. פיין. איז אלעס איז אסור. יכול לא ישחט ואם שחט יהא מותר. כ'וואלט געוואלט מיינען אז טאקע איך קען עס נישט שעכטן, וואס אויב איך שעכט עס יא, אפשר זאל זיין מותר באכילה, תלמוד לומר כי ירחק ממך המקום וזבחת ואכלת, מה שאתה זובח ברחוק מקום אתה אוכל, ואי אתה אוכל מה שאתה זובח במקום קרוב, שטייט וזבחת ואכלת, אויב ס'איז דא א איסור פון שעכטן איז דא א איז האסטו נישט קיין היתר פון עס עסן. איז אלע פון די זאכן ושחט וזבחת ואכלת. יכול לא ישחט ואם שחט ישליכנו לפני כלבים. איך וואלט געוואלט מיינען אז פיין, יעצט ווייס איך שוין אז מ'טאר עס נישט שעכטן, און אז ווען מ'שעכט עס טאר מען עס נישט עסן. וויאזוי ווייס איך אז ס'איז אויך אסור בהנאה? תלמוד לומר לכלב תשליכון אותו. נבילה וואס איז דיך אנגעשטארבן אין דיין חצר, דאס קענסטו געבן פאר כלבים. אותו אתה מכניס לכלב, ואי אתה מכניס לעזרה. זעה איך זעה איך דא דערווייל אז חולין שנשחטו בעזרה איז אסור בהנאה סיי א גאנצע תמימים, סיי בעלי מומין, סיי א עוף, סיי א א חיה, זענען אלע אסור אויב איך האב גע'שחט'ן עני פון די זאכן אין די עזרה, זענען זיי אלע אסור בהנאה, נישט נאר באכילה, וזבחת ואכלת, און אותו, זענען אלע אסור בהנאה און באכילה און פינישט.